Hi, ako si Jazz Linambos, usa ka singer-songwriter from Mako, Davao de Oro. Nagsugod ko og sulat since high school, and then naundang siya, it's because of change of career. Then nag-start na pod ko og sulat, and I also publish some of my songs. Sa imong pahiyom, usa ni ka kanta nga ako nasulat, gumikan kay naka-feel ko og depression og luya sa ako ang kinabuhi, and I wrote this song para mohatag sa ko og encouragement nga bisan og unsa nay gidangatan sa akong kinabuhi, I know that there is someone who is thinking of me, who is looking for me, who is watching over me. Bisan og wala man ako siya gi-reach out, no, but he is reaching me out. Sa mga kaparehas ako nga nagasulat og kanta o nagsugod pa og sulat og kanta, let us write songs nga makapa-inspire sa daghang mga tao. Someday daghan og mga tao nga makadungog sa tuang songs nga makatandog ra pud ni sa ilahang kinabuhi, and nindot pod usab hunahunahon nga samtang magkaidaran ta pohon natay mabalik tan-aw sa tuang mga kagahapon.